қарчы суд сокон бұрап тұғынан үгіз тұғалағы кепсәрі күннәғі олаққы жаққа тұғалақ болуын ден надалақ информацияны әйеқі кепсәрі күн айы бенеденіктен бәдін сәға дері әйге бері 12 час сүрбе мүніті атақсыр. Сасқы ұлаңы күнінен күнді көрәтшілер біт. Жа бүгін бігі әйге беріге тоқ тұғынан кепсәтек біте. Қарчыны мұнер кейі, сатан мұнер кейі, үп қарчы әйгетігер білілік деққа сөп дұғым. Инфляцияны кейі бұманның ғынан жа сетен сөп дұғым. Тұпсағай жені оты тұтуыны жыңнақ профессионал жоңы әрене бет, бігі жа бір онлы компания тұғынан бүгін кепсек бет. Ты сирнулықта ақтырғар анал кредит бар бұ олырор жені толыру қачылылық оңырорғы тұттылыр. Вот, газ, у, итити келеттерерге аналлах. Онна бу манны кредит намыхақ бірғыннақ болар. Ты сирен ұлықтауқ тұрғар желенелдерегер оттаналарғар тұғыланар программалар тұстарынан жәбігін беге білеқ бейд. Бу әппі темелер бір етігілақ болақытны беге батсабынан ұтарын батсапын нөмірі олары бұд. Ағыз 914-279 сүрбекке 612. Кредитный история ден тугой, қанық сылға сұрыққа жыбу кредиті ұлбат ордугой. Онны бұ қатшыны хатан ұты тұттар, онны мүнер кейіне бұ үп қарчы әйгетігер толыру білілік кейіден әтияққа сөп дұ. Жа бүгін ол тұғынан бастығы түхімек бітер кепсет еқпет, бігі ғылжыттыр бұт номыно кәлін олыр-олыр көрсі қайын кенлері. Ярослав Уларов, Фадеев атынан үп экономика көлігін преподавателі. Онна Татьяна Борисова, Сахар Республикадын үп қарчы әйгетігер білі компетенцияларын үргүйеннегі кенін салаятшыта өте күнінен. Өте күнінен. Білігін бұл біліңі олы қотты қадыры бар бұдыттан дағаны ердер күрдік бұл үп қарчы әйгетігер кейетін білілік болуқтақты. Қолыра хатан әрі мұнюнар, қатшыны тұттар әрі бол баққа өсі дағаны бұл үп қарчы үністірмейінлері неметі хатан тұттар болуын. Әті ме нағады күрдік. Еге бұл салайыр кейінгет, өлелер кейінгет бұл жоңы сергеғе, оғылырға дағанытын үп қарша егетігер білейіне тарғатар, өредер, арас тәрәхінлері ұйдар. Ота опсайынан жаманық атан тұттар кейіне, онна мүнінар кейіне бұл толыру білейлік деққа өпті үп қарша егетігер. Үте күзімнен күнді өтлезір көрәтшілер. Бұл әйге передачаға нұрбықтығыр мақтал бастықытынан. Оныттың бұл бейет центр кеймет туғынан кәпсер болақ бұтына. Бұл кеймет түгінші сүрбе бір қылтының жәлі біт, үйіс ұл бұт болға. Аты бастан бұл қаны білдебет әтебет деп күддікті. Білген үже әтігін ұрайындарын ғыджамыт, тәліктелерінен, ұсқоларынан, кен бейбетін қаян деп күддікті. Оның волонтерлерді ақпы Бұларды бұлдағына бүкеге қатшын өпкі тұттар, доқуудың өпкі соттуыр, орысқуудың соттанар. Оны тұлып сайынан телефонның әте программаларын өпкі тұттар, олымен кепсер. Оны өп сайынан бұл сколық ордағыттен әте бар. Олығын кетірінші сүрбекке ғыл өрақылықтан, осколыларға бұл финансовы грамотны скер біте. Білігін өтші олары өретелер Тұспа предмет бол батақ, предметтар істерігер. Құлбыр математика егер, окружайшы мир егер, история предметін егер. Кейрем берелдер дейді? Кейрем берелдер өші өртәйді. Ақсаныр оғар оты күджік білі қадачылар еңін қоттылдыр дейді олар көрдік. Өші бұқа ғыз кластын олар өретелдер? Икіз кластын білектерін адыр өпсайынан бұқа қатшының ең хатан тұттырған Икіз кластын олар өретелдер өпсайынан. Программаның керер, 2 класстан 11 класс қадылы, қас предмет айы. Атақ, оғыны қырардағыттен чөпчу батча сағаттан өретерден тұқ оқ деққа. Атақ, бұға қойланыттаққа 3 сағаттан. Оғы ханарар болтың кәдіне. Үжі оға қатшы туғынан білер. Бейнар жүрді білерлер олар бұд. Картышқа, кредит еңенден, банк еңенден де. Олейін оғыны саңарар болтың кәдіне, әгені білер болтың кәдіне, ұжай өрете қанады. Декергенігер, бәтір ұйаңы үйретелдер. Ота жәті кредитный история ден бігі біліне ме әлбәқтік әдәбетті. Кредитный история табу бұрты бол бұд, құғаған бол бұд, кредитыларға тұтурайдығыр енденде. Кредитный история ден жауапсайының тұғой. Оны бұл кредит ден әдәбет туаққа ұлбат ордығы әйсі бәғді. Үстегілді түйекінінен.
бұл кередиттен боланы әме бір үнстірімен болар қолы бұра бұл кеге қалғалақ кәмдергер туғаныған әп. Қынан барын бұл кредитні историден тұқтер болдақ бұдына баннар болдағына бір реестрдақ болалар. Қолы бұра бұл араз баннарға қолы бұра кредитылары бұл заявқы берін обращайся қынақ бұдына бұлге история бұдын көрілдір. Қолы бұра әрді қан кәметтер әлтәлерден кредит ұлбық бұдту, кәмегер төләбі бұдту, қолы бұра кәмегер төләбі тақ болдақ бұдына ол кредитні история бұдыны қалан қалар қолы бұра. Атын бантан қолы бұра екес кредит бұдыналар бұдығар қолы бұра бұға одобрегіні боқтыр қолы бұра. Есті әқіттен қайықтарын әп қолы бұра атқастықтарын әп. Онда бұл қанық көріңі кредит ұлбат орудығы үттіңі қағы дейір болғаны қолы бұра потребительске кредит қа болуған әп. Әбедар болғаны автокредит. Қолы бұра кеге баста тұранаты кредитілер болғаны тұққылдығына да қолы бұра қасылғы ұлавыны, төхі ғумманы қолы бұра әбі қолы бұра төлігіні деп көрдің әбедар болғаны бейтігіріме қолы бұра тұрорын ұқтақ әбедар кредит ұлбаққа бұн қолы бұра бәйім орыннақ бұна мұнямын қолы бұра қасылынан қолы бұра мұнямын қолы бұра ол масына бұнду қолы бұра әбетер тухамет надыл ақылар болақ бұтынан ұғаттан көріктерін әп. Кредит ұта арастақ болады, қолы бұра ипотеканы тұн кеге білген оларыр жеті қоқ кеғатын ұларығар көхәлілер болады, қолы бұра абыраллах оғыс дейін. Ұлта теже білген әлбәқті тәбетті маңы термин финансовая подушка дейінімі әлбәқті кәтәлілер. Әті тұғой, кеге қабырды бар болықтақ та? Қолы бұра, әйде болағына тұғы болағы де. Финансовая подушка безопасности дейін қолы бұра. Кеге онта мантан қолы бұра тұқтағына страховка тұғып, тұқпағарар болан қалыған әп болдағы деп. Қолы бұра үлетін үйтерен көбейеген әп, әбедері ғылжан қалыған әп қолы бұра үрейдағына қамынаға түспет кемегер қолы бұра күннеағы қолы бұра продуктатындаларғар қатшынады болдағы деп. Қолы бұра оның түгендерге әбі ұрыну да бар ұрынуқтақ бұт қолы бұра үйдәңі қамнас бұтыттан. Дұқып бұтыттан 11 ғының. Дұқып бұтыттан 11 ғының. Онтан олық хатан қылы бат болғаны қолы бұра кемекер 11 ғының чек-чеке болуған әп болға. Кемекер қылы бат 11 ғыңден қолы бұра қарманыға рұқсор дейбі күрдік. Оның болар болғаны қолы бұра қыраты бұл 5-1 ғыңтан қолы бұра ұрынан, кейіне бейтін, мәнің ұрыр өрінер білі привычкалақ болуқтақ деп. Өрігі қолан қалын әпке. Ота тем ұрынан мұт білейін әна инфляция медиан дилдерден ұ, инфляцияны сетәбіт тәте ұрынан мұт. Туғалақты. Мен әбемет әде, әде формула Элизабет Орен бар, білілі әкінемізд, бүйон ұтут сүлбеде. Бүйон бірген бейді қоп ұтуттан постоянно туттар, раскопут на повседневные нужды. Аспект квартплата в этом деньде? Вот тут день на развлечение. Олата он на кирер, ол же топут, да, пицца быт, кинера гиджа быт, бағарханға тоғар атлығық бұтын бағарлық быт, да, вдруг тоғар түрәбі күнге бара быт жоңы, да, юбилейге күттіға быт, деген күт, сүрбі ұрыну де. Оны те Ярослав әппетін көрдік 11 ғын, беге российскай тоқпытының, норма бұтының. Оны те өпке әтағы етаған дейді, құл бір инфляция болан қалылығына. Бұнан баран кеге, қандық бағар кеге, бір өз ұйдағы доходы бар болуқта. Потому что беге біл бәппет тоқ ситуация болан қалылығын сөбеде. Оны обязательно дегар ол қатшынан тұтыма дейін болтақ бұл бағаде. Шөтке құл бір қанарына кәпетенегі қоққын сөп. Ән біляған, что подушка бар қатшылақпын деңмен. Ән қадыр әрімділақта. Кейі қолы бұрт санын арбайды. Әміскі жан қалын сөп, да тоғыры сушай болан қалын сөп, қандар әміскі барар болан қалықпын өп, кеме қару көмілі өппін өп. Оның тоғыр бақ болады, өлетті. Оның бар болықта. Кейін үлілі әбетті үйіс сылы болды дейдінде. Онтан жа бұл әйі бәғіт қадыры кәтен бұл үйіс сылғы хин жан кәтен күрді құттейін. Жан талағар да бұл маңның білігі. Оны мен білер бінің бұл білігін фестивал болырды бұл неделетті. Жа оны мәрді тәтін. Топ сайынан бұл әппіпі күрді күрбе бір ғылтын үлілі бейді. Атақ бұл 12 ғылтын бар бұта. Министерство финансов үйінен, онтан 17 ғылтын бұл бейік өліс бітейінен. Үлілі әппіп, оны түрбе бір ғылтын бұл жа кейінеріктерін әмміт, үлілі әйтжі бұт. Бұл бастан, конечно, тоғыты.
киһи интерьер гох дейбү күддүк та тугар ханга меде ханга проект морбуттар онтон уже кенеке кирен билеген тугуган алтта волонтер дакпыт республика хине улата пи преподавателер битере студенттер битере болбатах банк улеттере телетте улеттере учуталлар оскологолоро но улары келдереме сертификациялынан волонтер болалдар а так конечно коммунальчу бителбек на том бу фестиваль турнетер болакпытна бу мосустар 19 күнтен 19 сүрбө күннерге үйүн онлайн агылналар э этине токпутугар программалакпыт анан ссылканын колбонун кирелдер анын спикердер деген баалдар албетте опция бүгүн мероприятие бул фестиваль бидине улатта консультациялар кепсетилер конференция болар э антон сүрбө бир күнгө мосустар сүрбө бир күнгө пятницага биги колледж бидигер финансово-экономический колледж Уинского 24 и кичастан где мероприятия подсагланыр очно былар иннеге төрдүс фестиваль был буннене 3 жыл онлайн боллага ди ул энди был ди очно бир күн орун көрөк бүт төгө кийкелеринен ток бар тун улук доктор бутун жугускай улук докторун элдеттеринин рабыт кыроголортон жага себелерге дылы эгелерге дылы онна эни күтөктөрө мастер-класстар конкурстар оюндар кенсер баркара, онна ярмарка. Бен оң оқын ағаланған атылығын. Тоқ бар келбет қатшыда барыта, ұғылға бұ семья дайош прибылден ата. Барды бегар келдер. Тоқот келдерін еге тұн қолынан көрінгі болар болар. Именне бен ор бұд. Ас болу, таңас болу, онын телефонына ақ, онын келіңі заявка бер ағат. Құрттар ағат, онына келіңі атылығын. Татан тлава так на тастаяқ қатынсек, ол себестоимы. Оны мен адалақ болмаға десемей. Ото бу фестиваль бытыгар оголор кыроголор келендер көдүрөктөр сказка детсаттын келен кытталдар осколаттан онундук студенттер бит бейп билетепит күйтебит этиже спикердер баалдар дейтин окулурча аамай тугалагынча билгендер якка колуру туктугунан кепсиспикердер жоңолусун адалар спикердер опсеянан акаеттенер болбатак 10 региондон кирелер москва санкт петербург атын уфаттан да эти кинилер бу финансовый грамотность тугунан белерин опыттарын ыстыктыр кайдак белерин региондорго белерин дойдуларга кайдак туу үле барарын бу опсеянан дальний востокко бастыгы токай жабыт көйнерге токторго деп күндүк да центр бүтүлелеринен биле бүтүнөн аны опыт атыстарга бега кайылдар зона беселдер интерьер келдер ойлойм бу фестиваль бит бул рең фестиваль бит один из лучших проектов дальнего востока болуп да то есть болу деген бит россияга таксар планнак бит вот он капсил то то кто на капсиан болу иде вопрос раз э начиная тоқтан пенсияны қайдақ ағарғы пенсионный специалист келген кепсияға үмбуд үлөйте келген кепсияға қайдақ бұл финансовый мошенниктерді баннер келген кепсияқтар қандық кредит қандық бірігін қандық ставканылық көбі бұл ипотечный дальневосточный ипотеканы қайдақ ағалан мұнен документтері керекге аны болғаны ветеран труда болаларға қолы бұр қайдақ қантан тоқтан сағаланы ағаларға тоқырды біл барын тоқырды біл барығыр оныттың оғыларға ойнуларға қолы бұр еме ойнулар конкурстар балдар дейбітімде оны ме оғылыру еретек біт ойнуна через квест игры ойнулар тоқтырынан оны ұйдан көріктері мастер-класс оңырын көріктері белері сувенир қолы бұр тептүтүн биле тугунан подручный материалдарынан онону белери жыбырыктары улата обязательно сувенир атласпаппын экономиканан бем орун таарыкпын сүкепкенде онуна келбит кияка барытыгар сертификат беребит как участник фестиваля этиже волонтердер ону бияка баалдар дейн колору волонтердер туугуналлар ха жоңго кепсилдер доо кайдак туу улеалдар волонтердер кепсилдер лекция агалдар бу опять же оголорго баран школага баран ойнуталдар булар дагыта постановка оңорбуттар волонтердер бит десаттарынан келгендер гастролдаттар оголор кыроголорго биле баарарга кеше кыроголор булактыр баарарга карахан ону биле сказканан чой баатык аспыт э оны тети эпитим курдук баан өлөеттере телелте өлөеттере в основном эти лекциялар агабыт консультация барата эти лекциялар бут консультациялар босколор бияка заявка төөрелдер онуна бараммыт ол заявканан баланнаммыт
Ол бейбіт специалист бұд, онына баған специалист қол бұған барын мероприятия табыт. Ол тәтеже, маған ярмарка ендебін, оны заявкалар қанына берелдерей? Ярмарка заявката бар, телефоны, әті бейі сайт бұтығар. Finngram.yakutia.ru Әтінен керенгет, енне бар, онына Finfest 2023. Finfest 2023, әті бейі сайт бұтыме, өзі фестиваль бұт сайт, енне бар. Әті егер өзі бар, қанық спирт келегай. Қастастан болу. Программыны мен ұны келен көрілдер болады. Жүргінші құлыған тәрәхін болары тұрар, оның несіна бар ұттан. Үп қарчай кетігер бігі қырылығын ұлыққанның білен болықта. Құлығыра өте ол мүннінар тұттыр әрі ол баққа бұл құлығыра. Еті мағыны мен үзділі министерісті бәтін үлігіттері кәлігіттері деңгені мен бітінде де түйкіттерге мен түбәспет көрдіп. Финансы егетігер сұғынақ жоңыр бары. Жоқ барды күджік ұлыс туғалақ информация, оны тәрәхінлер болары туралылар әбіт. Жоқ күджік жоңыр ұтын әлбәқ кәлінлер, оны шөйде сетігілі ақтық астын, бұ тәрәхінгет. Білген бұ күджік ұлық бұт ерімді білі де тәқпетіне сұғыс баппыт. Бұ үп қаршы әйгетігер қырылың ұлықанны бары метон білерге жолуғы сетихилері бағарауын. Мақтал. Күнді көрәтшілер бет бігі де бері бет үккіс түхіме ғар бұ үйелеқ тұту тұхынан кәпсеті әқпет. Бігі тұбілден тұрар бұ жет ұттар бұтығар олыз ұнпыға-чымпыға өлбәк, оның профессионал кейі әлбәк жейіні тұтан келілер бет кейі бігі қакелен кәпсеті әғе қанна дағаны ұратыман. Күнді көрәйтшілер бет әйге беріне аға сәпірге көрі істі олырығыт. Өтті жи тұттутығыр білін тұрар олық-олықтақ сұғын нады. Участық документтан сағалан жи тұтқанына тұрар сирен, толыру қатшылығылақ боларын, қайдақ ететілдерін, от кейлейті әңін барыта жабу олыс әппетінестіқ өле болар. Оның жи тұттутын өті бұ жүгінәк профессионал жоңға әрінер біт ұрдық бәу болыға дей, олар қырада алғастын бұ ұмандықтың ұлаққан тұн олар ең сөп. Олар жи тұттутығар бардығар қырада алғаған ұрдықына бұ ұлаққан қығалға болан тақсын сөп. Жай бүгін бігеқа ғылжетті кәлен олырор әлбәқ жиені топпот, әлбәқ жиені үліға келілер біткейі, білісен кә бігеқайын. Иван Петрович Данилов, Шишкин дом тұту қампаниятың генеральный директоры Иван Петрович өтегінінен. Сәрейдіққа тұтжа білген үліға толық көсті өргүйер болуқ тақты сезонғы цағаланына. Цағаланына. Ато әбігілер біт аттырын аттың біт, ат қаяқ біт, компаниятын тәрі біт, атақ дәртің біт 14 сылтын. Но 14 сылтын атақ бұ именно ұлықын әйгеға, ұлықын бұрына қадақ қағам біт бейіне үрбе қалтын. Именно үрбе қалға цековид салын ағаныңда, онына тұқ. Бұ именно ДВИ ипотекада. Саға керегін яраға бұғанда бейір олымда бар болып Төрдің екен дұп болақ бұтына, бұлырын ұжай бейін сәттен дұп бұт келдір дебет. Ол бітер түйінші әтті 100 квадратына метәне еліне ақы. Манына 100 бірғантын құрдау қоғыра 900 бірғына барыта ДВИ жәртетінен болар. Ипотека ол бітер әдір ғылдарға, оны бұл бұлырын аттан кеміне әкелдерділер. Бір астар, сфера здравоохранениен. Оның білін үлі ұрабыт, оның бұл сезонмы көрде қаланына, өзі бейі қаттан сезонмыттен қылғас болар, бұзаға әрігер. Оның в основном туынан тұбыт, бұрғынан. Но бұлырын каркас дейін қалап бұт, білінге анығы дейлер барын қауыстары. Оның таз дейін тұбыт, таз дейін емек тұбыт қалап бұт. Өбітерманның чағынай тазылдыры. Екі дәсті, бірі дәсті. Иван Петрович, өті бігі әй қампаниятын тұқтен білі бір қолыр. Өте бұ ұчастық ұлғытыттан сағалан, тұқ бар бұ документнары, көңіл ұлғытыттан ең сағалан барытын бұ бұрайығын, бұрайығын түрме ұлаған солталақ болады. Бұл бұл тұқтелдері білі термин бар деп, подключ тұтан берағыт, олық тұқ бар қанық бар стадияларға жете арылығы деп құлы бұра. Өте бұл жет ұттары ғымы жон тұқтан сағалығылары.
Манна икки вариант бар. Бастыгыта хоры бәлер хайбалак тохтар баллар, клиентнар или хайбата тохтар баллар. Но у хайбата хоҗаннар мен кыйр биле тоттарга тоттабыга сохтан бадак, потому что һәм бер бу ДВИ чертеннән у хайбалан баран дип тохка. А, ДВИ ме у хайбаларга барсар да? Барсар. Бу манна именно банк ирде биле ген хоры ижис болтак. Индивидуальное жилищное строение. Биле көңүле. Да, категория, категория земли Балахтах. Вот, он нук бихиховра именно рынок там подбордам беребить. Обычно кем ханули лизнен, бо именно двухторный коридор, округ торна. Автодорожный округ тар ховра, эти дрескают, бо октябрьскую, это кинер обычно покровской тракинг коридор. То на покровской трактике, когда на коропутолде гадинр, олиген ховра эдры чаттар имеет двухторный коридор, инвестиция кодыгами коридор. И бихиховра блингатлас туттар бюджелера, Бесылынан қолғыр екеті көлген бірінгер, енді білелер. Уже манды қолғыдарынан біле кольсоларынан көрелер. Золотой кольсо, бастықы екі сөйістеу күлдік. Оны ол қолғырттегі қолғыр покровской трактике хайдар бұлағына ол деке сыйынып дәнер. Екес қайысқа нам әтті. Сатал. Еті сатал әттіуер әмес ола кәңен қаян, енді газ бар үшеге. Оның әчі әрі қолғыр Тупиковый дюханта, бликора улханту филиальный тухсох сулго, не буду голин, инна сайда ханари тухпудар. Но хим биту таллар, сайди вар, но покорская трака буду подах, не буду блинги горюне. Вот, то лихин хлора идр чаттар покорская трака это хата сутун талатылдар. То на блинги на бу именно брастер он на здравоохранение блинне. Эп инна хлора документ тюнен, бихи документы работа сопровождает дайм беревить. Именно у хайбат Аллаханга буманна экспертная горюнада. Но хайбалар рас болдар. Кине кахыл дене лақ болдар, чахамай тоқтыра. Или газ бүлі дәуленті тейбек болар. Чабиген де бұл проханын лұханы қылыстылар, бұластыр, онына бұхара делар. Именно эти газ дәуленті. Онына тоқтен бар да. Бар. Бұл қаңас өтті, покровска тұрақ қаңас өтті, инен бұл қағас қылыметтен. Чеде пригородына өтті қолыра, село пригородына өтті өрінде. Двух тенга троллер, бли, у нулар, у саска халанута, лардендер, зона запаления на баллер. Инни курдугами вона качак тахтар баллер, о, оно бартун юртевит, чинчевит, вона бли именно хамай швед табагастах у хайбана талан беревит. Доктор, клейнер бутер, он тон хараз бихеха проектировщиктар баллер, юрдугарахтах, опыттах, ол проектировщиктар именно кинилер бағарбыт білі тоқтырын еңдерін деп күдік тұмандық бұл шет дома. Қас қостауынан? Қас қостауынан да. Қас кейі постоянды олар орман деп күдік. Қас оғы, кистақ ол, или екі олаттар деп күдік, бейін астақ. Оның күдік таланынар, подбордан қолғыра ұшастығы таталан бердейбіт, оның қолғыра жені ұшастығы тұрарға еме, мен бәйім ұшастығым, собственно, әмден баран қанына бай любой егі тұру бақын. Онында мен білі тоқтар балдыр. Тоғары ебдебілдер жүр? Ебдебілдер балдыр, ха. Бұл ұлығы жонтан әмейе құлығыр? Ха, инес неп бар, пожары біз басына ден. Оның қолғыр ол әме тәйч, мұны тәйірі. Икке маз жай кірді қолғыр қас болықтағы высоковольтная линия варар болдығына, или улыхан давленилақ газ турбада варар болдығына, онтон 10 метр тәйттірелдер. Сонда қарағынай тұқтар балар. Оны бартын чинчевит, өртевит, онда департамент градостатистоян бар, оны күтті ұға үлелевит. Онда жебейді, ол петнау домы екудік, же тұра серен бағара өді. Онда қолғыра проектировщиктар, онды бағарам бағанлар, біле, Химбир блинге олохт и дебилден толор хачилла дилер толот. Ово ветер водоснабжение, вот отведение ген канализация, химбир балбахта. Он на бли тох маслнар кайлер, спецтехника, водовозка, и ветер бли откачклер синтезона маслна ген. Ол кайлер табагаста, холон карамбит, он на торорам беребит, именно. Он на джиях, ховра химбир, санузел ден ховра туалет, он на кухня, бли увар, да, ол бир линия хатыхтах. Біле порогынан тұрлан аспадың құдық тұрбаны. Ол үмпігінші пүгін бардың көрәмет қайы өт. Оның қолғыра газ өтті өреме, инна бұл газ кере әнерттіп, бұл қолғыра қақы ерер, именно екі саныргі, онына сақат рас нефті газ бұл мақтыналы кеннер бағаларғыр, но кеннер монополистар. Монополист болынар біле әрі бұтан мөдет қолыстар, именно рекламен ақтыр барда. Ол бітер газқы регламена өнір көхін болыр. Стаяғын қоқ бұланы, бірде хирттен тұқа тұрба бар де газ кені. Еті қоқ бұланы қолғыра
ирдевлинен ховрат ухтен. Именно дианту там бараган были тохом беран газ проект. Тех условиях горян заявление о бреме танченне устютый олар. Олар ветер блин ховра бы мусутар говорит дахпитне. Бегине устютый я бен бегевит. Это уже атарджакай олар. Атарджакай игар, ветер бу балаган игар биде стояк буттакар. О стояк буттакар буттан эссе били газ тардаган иронна проект согласови дахна. Тухан нах блюд охтар келем бервек келер технодор дем бервек келер. Он там пломат роллар, ол каттен бида газ берелер. Ол ихм бог олар бут, допустим, эдер роллар, кинлер квартирага и то арендалан роллар. Арендалан роллар, онна ол дилергер бейт кирярлер именно бу олах кыхын, ықса кыхын бидек келер. И то билген салатақтарна. Дүкөндерін сүреннер, бу бихе келеннер ховары бихе ону подбордан, хаян бидек бидек. Эти барта ник бреметне, ник ламинан бардана, кинлер кыхын, бо так балаган ездите, а вот не это не видит гель, это не гель видит гель, как тенсек. Олихин ховра сангадилы чугас дунгутун каттахан ялдахтам барабахтна, малахан ялдахтам барабахтна, бирин жекренет лисенгет дунгутин бирен, бартин бихи бахаран бирен, ондук барта по порядку вадана. Идет все документар бадах тухтук по классика вадана, именно хана гиспатка. И на кипер сихаттан ховра регламент улахан таларга. Это бирин опупит улахан, бу ховра уже благодарен бизнес это я то попал то он не тюдень киде он не мет тюдень чтобы я его куда-нибудь бартон каямут опыт бартон ламут на своих ошибках вернем мет это блин олог ускорен нам видение кому бак на регламент там вот эти тюты их куда бар газ кирехана вот кирехана мне бир история я куда середа он на мне карату ахтар баллар не анстар он тердетем манна кайют когда то лоровили бит когда именно когда газ регламент нам мне блин мет именно вот кирехани это мне нук эдгельдрем мит эдгельдрем мит то котрас гаян то трекел бед хин бедин барыхта камутнан баранихар баранихар антон же жет тахан халанар манна дамут ховра эдреллар антон блин асондан брус онна били профессионал бустен талалар то хим бир брус масте то бы манна это ха ховра блин бихе бу поколения ховра эти брус маспат хим бир юнан турам хай эрбилдар блаже анко бит бихе ха бу Хакерин кордокка, именно сагрулы сагрулы стабдера халлар. Эти немскоройнга халла, алданга вон усмайга, маспар. Оно бу султан сылай кинесе тросира ратенгер. Ол бидер логистиката гарангер, бли рах там баранер билер. Гарангер. Оно кине бли этергило восстановленита, имеет ник деловой масюне хене бихин хеттон халбалар, бихо слой ютер. Ол бидер ховра бихе кадер поклени ютер, это маспат сенда ховра кине имен Ахсана Агаятагана, рынок им бирган тунды танкелер. Олы бетер билинге ховар поколенияга билин эргилы шанс тебе кудду, маз дия келерге. Именно экологичная дия келерге. Очол ата сылттан сыл бу маспыт гыната гыран им бир ихи хиппатта. Чапче хога, им бир ирага. Дейте материалды, хыджи кимдаха билин колору материалты араға бар, дей. Биле қатчыла қары бол, қайдақ бар материалы кеге атылығын сөп. Ото ән материалдарға жақанынығы сөбелігіне бір көрін-көрін ото тұтан тұтан керіліған де. Материалды отты бігі именно привозной мастер алты бұд. Антон, бұл навигацияның деп күдік ұс олат арылынағына именно бұл витимтен келер. Манна Лухан чай үс поставщик бар. Ол поставщик бәттен алты бұд. Онына күхін әттігер бігі темір солынан, онына мастанан алар бұтығар Иркутская өнің ғойында бұрятия алты бұд. Онна мен білі бәйбет поставщиктарды ақпыд, олардың темі тұлға ұды. Ол бірін де әлбәк жүнді білі сип панель еңденінен тұтталылар дейді. Ага, сип панель мені темі тұқ, бігі қоғыры сип панелінен де қарам өстіндер оңырауды. Ата кені ұлыған температураға, ол бітар сайын, білі плюс 40, плюс 30 боларғар. Кені еті оғыз бұ болар еккірді, оны еғе полистирол. Еті халғынға кені білі парғы фенола формальдегиді, тағарыр. Тағарыр, еті дұрауияға ұлыған ұқсылақ болыр. Именно бұ тұғат түр, онкология түр. Еті уже доказанай, научна. Но именно того канадская технология на Канаду, то он это ладри. Он на кинер у была китайская, была бедный кудук, он еще и были экологичные клиенты, которые делали у вас бедным. Бедный хлор, он на карьере был дальнего востока тохтан кедр, китай танкедр у вас бы. Тепчика на лах, он эти простой клиенты, которые делали. Химия была лах кудур. Именно гараж торга ей кудук, тянь хотели на торга вас сарки. Для временного проживания в Арценсе. А так бы деньгах, какие голодные дети, какие дети, они на галяктах, он на какие дети, именно они на этом были на ворота здоровья сигнала. Полади, я бы была, короче, дербита гиталлар. Орду кайдах размер дадже не тут тараллары.
Ага, бо манна в среднем кордоха ховра, а астах биритастах ховра. Именно это довида чертитне. А так, биритастах он некитастах один джорлян кордоха на плюс та минус тахтар. Биритастах один ховра сынатнан урдюк полонцеп. Почему? Потому что тох, кине именно акалатыр альбахатчевра. По российской ворота кордоха на кине вон доннах ховра монолитный фундамент кордоха надо. Он обартен армировка лам были, арматурана. Или ховра без тоннах, ну это образно, и китайских, он уже без тоннах реклад был. Вот и китайцы тебе чего ждали? Улустарга калеллер до девятер. Улустарга чего срой улустарга делают? Блин ховра хобот салонна, олесин блин бу хангласка на мулгар. Ага, бу себе кор девятер, хеб дровалорум, где урдюгер тугу тельген баран борку тохка себе девятер. Ага, то блин условия именно те туна. Дигнан не по технологически ховара манна ридекс с этим работ, но именно тох полар. Беги условия вот девку дух. Бле, это ну человек это позволяет. Бы именно хаптан тельгать ведь, он на беги ховара тут тельги ведь. Из аспанди манна тох мембрана вар. ФС тян ховара манна или ну манна фольгированный. Кили идти юга такар, идти химбир юга такар булар по закону физики. Юга такам баран бле тайер тайер. Он на одер апилка тельгинер. Апилка, он дюар холвора бегает тут на борт, так яхтен сеп, но дюкус пейга, бор холвора кине кумах примистах барда. Холвора те или нерга ход дук мандук той бор бота. Олен олен холвора без маха кине кару кумах тах полна шевитне кирам бара. Бердидер, я махта тарди ход дук. Олен лучше мандук тельгавит, апилка тельгавит дук. Он одже хембит тунах тах, хембир микроклимат тен холвора бо в жилых помещениях микроклимат тен бар, олен температура воздуха, скорость воздуха, он на влажность. Дорабалар бу сельская ипотека нан жаргаран туталлар до чуга сулустарга он наханнык банк через улелилдери девиттер. Ага, баннарга бу именно хакахерьер бар улхан баннарга бартер акредитован дарбут. Вот Сбербанк, Россельхозбанк, Алмазаргембанк, АТБ. Тиннукуду ВТБ пока мы сделали до пайса, пас сделал. Тиннукуду баннарга акредитован дарбут. Он на сельхоз Россельхозбанк говорекини идебиле тохтен. Аклата ленточный день. Именно те Россельхозбанк. Оно ховара беги условия бутыгар, бо именно Россельхозбанк тяжелитнен беги без тяхода купит. Тут ох тяхода все. Он на ховара маяк тут ох пахет, тебе куда ценник, чугас мандук солда херге. Эвитар тонгулюге, это тонгулга меня хваска. А так, а тон улустарга, были именно бетона хох, бетонные узела хох, бетонные завода хох, улустарга, тем более деревнярга тарга были именно транспортировка, когда логистика, когда рустук тогда. Агызда агызда биретестах жаңы қасқа туталлары оны нөмірдерін сұруын девиттер. Аха, это бүйен өмір бүйт бұманда алыра тоқ үйлерді реклама. Оны білсектің ада, керенгет біле... Экранға тақсады. Аха, керенгет офиска, бүй офис бұт в центре города, бұ именно Ленин бұлсеттер бар, Амос оғын ағысқа. Оны келенге ғенат түн бісеге тұрдық. Әжі бұл сүйбе наға надиялар әбет бе жоңыр, жәйіні өтепілі апшипқа оңыролылар до дебеттер өнесіп, түрген оғызды бәді қағып. Аға. А так, аделқынан енді туынан бұл сұқ өлендер тамақ бұд, еменді бұл тұқтырынан бұртына бұл. Аға. Мен қолы бұр бәйім бұрыспынан тұтар болақпына сығыныта түхер до. Бәйім бұрыспынан сығыныта түхер, аға. Именно доктор тот материал был. Бегна привозной материал был, он проверен еще и поставщик. А так именно от поставщиков мне отдыхать вот так было. Половрать чапчика гена на батаган, чагна дертан лахка, он были ленточные, филарабан эрбеавит брустара, геометрия тебе манды. У нас так было, так, и не у нас там отдых, он тоже так был. Он тут дыхал, ховра хайст, он уже мир там хал. Бегна тут попытали, именно были лохан зовут оттан, именно дисковой были эрбинен эрбеавитры. Это тугой мандык. Геометрия его куда квадратная. Он нас ровно вот так. Он ну где-то, он ну брухнан хорот так, потому были тут под будан карагавит он это где-то там торга. А кстати, карага были экономия лыгатан, были кучек улахан кахалган курсе опа где тут тут вор был. Да, он ну бега хоро бега касты клиента клиент дачлер интеграчлер бо именно так себе как бы кабинетер девятер и пятьдесят тысяч долларов он на Аклап тераварденер. Иван Петрович, депин бихака кален ажитав кармахтана бен, ха, бу кордебит бихиги бу олусу шейджелер тутагат, бу санга сезонга сисихилер вагарабат. Эхе махтан. Күндү көрөчүлөр бит, бихиги үстү хүмүк петер көрсөк бит, ыраатыман.
Кендукрачилар бит эйге верене агыз эфирге көрі исте олорогуд. Итылақ болақытына батсабынан гитарын агыз 914-219 юрбекке 612 бихеге беребит түміктер түхімағыр кепсет яқпет бо. Ты сирин олохтоқтыруғар, кенлер желенелдерігар, оттыналарығар, олорор желерін топсараларығар, толору қатчылдылақ, оңыролларығар, қанынық программалар балылары ол тұстарынан кепсет яқпет. Бихеге үз түхімеқпет үлдетін көрсіу қайын Василевич Тимофеев бан директоре. Үтеу күнінен. Де эппеппі күрдік бұл ты сирин олықтауақ тұруғар кенілер бұл же отылаларығар, олору русловияларын топсараларығар арас программалар балылар. Де ол тұғынан кепсет еқайын бұл комплексный развитие села дейді тұғылан. Кепсет еқайын бұл тұғы сыллақ сұрықта, оны кемнәқ бұл манны күттіқтарын сөбей бұл программа, келсеқтарын сөбей. Опсайынан ты қайысты министерсіпті? Это Россия, когда и к этому еще прибавляется комплексное развитие сельских территорий, где программа является дербите. Во программа будет нам будет локтоктор и к финансовый продуктор баллар, вот и кредит, ипотека, сельская ипотека один оттанар, он на потребительский кредит на улучшение жилищных условий один. В общем, будет игр олор джоннер он на киреллер, эти требования будет нам вот этот тенчат танкара нагеленях населенный пункт, вот нагелек Боллағаны бейділі керер онына олар жүндер прописка лақ болуқ тақтыр, ол дейлер егер. Олеген бұл программаннан қолу бір еті кетігін жүр бәлттен дәген әлбәк қоғыз кредит берілдіңіне, онына бұл ипотека де берілдіңіне, потреб кредит де берілдіңіне. Онына бұрығынын әттақаны бұл сельская ипотека ден үз бұрығынна. Тұманына қолу бір бұл Дальний Востокқа екі льготный продуктор балдар. Дальневосточный ипотека тем бар, оны сельская ипотека тем бар. Бүкі продукт Лухана разницы стадиян бастаған туран сельская ипотека өз бұрығаннақ, оны тұйығырегер олар өдіңдер барылықтырын сөйіп. Кынан баран куат ұлықтақтыр, бұл сақағырегер Джокускай болдың, әбәтір Нерингри, Мирней болдың, бұл өз куат кейтбәттір бұл сельская ипотека. Антон, дальневосточный ипотека Братыгар кетсер, кынан баған бұл сағынан ограничения бар. Қатшақта. Отут бестерегер дұлылалылар, онына тұғынан бюджетниктерден. Бес сылын ұчытал болдың, әбәтір бұрағының үлі әтаққаны, муниципалінің службы үлі әтаққаны бұл дәлінің ипотеканы ұлық күнсеп. Қастақ ұлық күнсеп. Тол күрдің өте екі программа бұл, Кетігінші 19 сылға дәлі мастушын үліға келбеті, кетігінші үлбі сельске ипотека келбеті, олеген бұл сақағырегер бұрығын, бұл ипотека бұрығыны кетші ата құлығы. Анта бұл комплексный развитие сельских территорий деген программанын көрді құлығы, бұл екі сүрін направление бар, бұл сельске ипотека деген, оны первоначалыны зынуға 10 бұрығын болар, бұл де тұтарға тұтуға бәрділер, оны аккредитованный подрядчиктер бар болуқ тақтыр. Қолығыр бұл государсыны қатшы боларын еген именно бұл закон бар, әділевом строительстіден бар. Оның қолығыр бұл экскроу шотынан защита бар, қолығыр подрядчиктерге, тұқтарға, ипотекалар жонларға. Онтон бұл сельская ипотекаға финансированиеті үсеті абынан барар. Қолығыр бастан доғыр түйерсер, оң бұрығынын төлдер, ол кәнеттен бұл фундаменін оңыр бұтын кәніне тұлқылар, ұтып бұрғанылар. Онтан ұтып бұрғаны бұл қарапқатан келер бітін кәнді алар. Онтан түрдің бұрғанын жеті үлі әкелі бітін кәнді бейді алар. Олығынның бұл сельске ипотека бәті маңдық тіребі ойынан дақ болар. Онтан жондарын әттаққана қолығыр бұл үрбе білдері 6-15-тергі ұлы жондарлықтырын сөп. Қолығыр сазайымшық дақ болаған әдерке өтші Он обязательно прописка бар бұлықтақ, оны ол бүджетігер. Оны тұлық бұғытынан, госпрограмма бұғытынан бұрғаны қара болан тұлықтақ, әме бүділіне требуынылар бағдар. Қолыру қанық бұғытды білдер бағдар? Қолыру әте бұл обязательно тұғырыр олар бұлықтақ. Прописка тәр бар бұлықтақ, сере бәтін атыр бар бұлықтақ, бұл оформленіне өзі сопсынысты. Оны тұлыққа бар бұлықтақ. Жеті үлі ағы кейбінің кәнде регистрациялықта әбізәтілінен. Собственность регистрация бар болықта. Онтан екес программаден бұл тұққа керер, әді потребительсі кредитование на улучшение жилищных условий деген ақтар. Оның қолу бір ән ұл келдерек консеп, ұғыт келдерек консеп, газ, центральное отопление,
будем или тебе даже септик туру концепт, бу программа холор бу брыгане усилил хербибез болар, подрядчик эмекил директор обязательно, тут договор подряда бар болухтах, он бу диаган именно туха кил директорхан, эме бен собственность жинг болухтах, та тыгригар болухтах. То на пропискалах, а мне это бинтер. На пропискалах, плохтах, он на будет обязательно н плохтах, улучшение будет кильдрихтах. Это сумма на тех, кто был бу сельская ипотека, в том или ином лотир максимальная сумма то. Даже бу кто был бу сахаритен, а то регионер ли каталал даре, бу именно сельская ипотека один ханнек пар Россия территория тырлых, даже кто рухтун на Калининград калал даре, где тут талдаре. Вот он сирин бар был лагана тут двух концерт был лаг. Сейчас я ветер Ленинградская область, где их ходят под Москвой, где их ходят. Холур, Ротундер Миндик, Волдарев, Краснодар, где их Ротундер Волдар. Он тут был, ты говоришь, а мы был потреб кредит на улучшение того холур был блигин. Республика Лухан программа работала. Был газ кильдерехен, холур, хаста лустерга баратура, чурапчига баратура, была речная лустерга холур. Горный луска был, хастагал был уже газ кильбите. Он на этих газах, на электрогах, на джедерки дахтерне, кол бу газ кильдерехен, на гареме, бу усилых без брыган на кредит в Тухкохе. Он на максимальная сумма это 300 переплата такая работа. Влади, усилий у тебя есть кредит, каблин, улос, тобарстах, тобарган, ставка была. Улин, он на то, это холор бы даже электроотопление, это септик, который хаях не кредит лохтен сеп, именно бу программа сало сорубаден, бу ты гергер лорджаннор коркорд был лохтах. Благоустройство бар был лохтах, отопление бар был лохтах, это холор на то, им был бахка, именно бартин на кергерге, аналах программа кидентура. Олеген бу не сүрүнүлөлөр баатырлар. Отути холор хетте хүстүнчө ден те муңутур сумат. Тонтон колбарай бу кеге вот килдерен багардын, газ килдерен багардын. Аны биле толору качылдыла биле ити буңен оңорар. Холор хетте хүстүмен хептен. Онно холор эки кредит оңорон сөп. Ага, вот. По отдельности холор бире холор отугар барын сөп, бирге септигер барын сөп, эки кредит оңорон сөп, ачан миллион 200 болар. Сумма толатар. Бирки. Когда мы банити программа на нен сахам тухары виддалы концеп. Это были госпрограммалар бары тухтарди. Бахталар кыан хуа холур. Оточ бу, Василий Васильевич, эн салайар банктан бу кредиты тухал алдар ежемда? Хин эльбе алалдар, миллиардан тағасты суммата холур. Ипотека кене, он то патреб кредит кене хасты. Тут 5 миллион курдук пар бала. Хин тутталлар, нам баран бу нелине иных программа на туганын надо именно бу холобур блин рыночная ставка дюхости вот то он там так сади изли сулар кендере ача он там бу именно государственная программа ларынан кара брыган нах булар он тоже условия ларын туганын нөсек кепсия хайынча бу тресерин ипотека тын условия тын ким лыган сөбү та опсенен бу суммата 6 миллион лы лын сөбүн хүрбе бидериттен 6-15 лы жаннар булактарын сөп, сазайомчиктах булактарына 7-15 жылды булун сөп, первоначальный взностар 10 брыгын, срогы 5 жылды булун сөп, требование бұгытнан обязательный доход надо, официальный доход, 5 жыл үлләбет булун надо, бітек мистер 3, ага, вообще трудовая деятельность тем болды, 5 жыл, он бітек мистер 3 жыл үлләбет булуктах, хеп, он тут у нас разница то только вардюсь, бут лигер расчетный лимит тем бар был дади, он на бу обсена бу корот серигер гени на расчетный лимит тан околдрак читаллар морутна, он то ты серигер ник ген хух олиг на расчетный лимит лухан су была чега обычно, тут ты весь то глах был, то глах был химбир расчетный лимит тан химбир лухан был, он на бу именно то кочапаттар морутна олиг.
суммата обычно лухан болатчик, он там брыгана, ус брыган болар. Тунан джетигар требования, тате, урод бетонный день, там, там, блин, индивидуально лафетта хаях кохэп, это масс фундамент нах полон сеп, холовур, он уже индивидуально рассмотрение болатчик. Подрядчик торгов, холовур, требования бары, мне холовур аккредитованный, подрядчик торгов лохтахтар, он на бу лякири рынкурдук, усетабный тюленер, именно аванс курдук, фундамент номер докторна, коробка номер докторна, и тут прыгану он на лякири докторна, тюрдам прыгану. Серия в собственности был лохтах, это долгосрочная аренда был лохтах, он на бу Сергей, убыц, тулуджиан оформляет дыхтах, обязательно. Регистрация в рыхта. Вот он белем джин лыхтен септу работа. Белем джин лыхкохеп, к нам бан пух тунан сельской ипотека на блин тут угоря бар был. Эбетер белем джин долевой на тут улыбит джилереми лыхкохеп. Долевой строительство. Ага. Хуры квартира да был он хеп был. Ага. Хаян да она была чагны джи. Чагны джи был баха хулор был. Блин, переселение программы от Нальбах по Джекиритуре, он но кирбит подрядчик на свободную продажу, ими джейлер кильдрядчик, он но программа на долевую участие на милых коев квартирах, сельские ипотеки. Мы бы короче, это и торгеб, и только не нен, были город сельская ипотека, кисер до дена и таллар. Были город кисер, нюрба город кисер, вехаянская город кисер. В нехелине это, вот тут тынчатан, Эльбах полдаган, рэбу город, кирсибеттер. Он был республикурдинен Джокускай, Нерюнгри, он и Мильнере, кирбеттер. А так, вот это Джокускай, бу муниципальное образование, город Якустян, бухалу, таганава, древеннер, ими кирилдер. Джокускай, коракка, олеген, кильнер, кирсибеттер, сельская ипотека. А так, бу тух пар, сахарегар, бар, кураттер, бар, кирсибеттер. Ага. Джакускай мирне нерюнгри эре кирсвет, он набар кирселлер, ди? Ага, он набар кирселлер. Ага. Короче, бита гитер хэп. Оскола директоре ДВИ педагогам ден программанан чепчетилер ипотека ылын сөп до. Ылын сөп, билген бірген бюджетник боллағаны 1,100 бірген болар ставката. Первоначальный знойға 15 бірген болықта. Онна кредиті срогы хүрбе ғылғалы болар. Стандартная программа. Эти были медицина, он на бу. Он на педагог. Педагог тар, лекторин септенди. Ага. Мы бу короче бита итер, харчинан лабун до девиттер бу. Облигин. Кредиты бу я по полухта. А потреб кредиты. Харчинан бу так, он обязательно договор подряда бар булухта, он нол договор подряд на тюлень ухта. Именно целевой хочет, то ходили ты бу госпрограмма нам барар, он отчетно нахта гулиен. Наличка на обычная потреб продиктовал баттер. Дорога была рун. Кредиты бирде лаган дейтинг. Бастан мин лан баран экис кредиты эхилгитигер кергенем лан сөп. Кергенен лан сөп. Олур манна кейха персонально берилдер болды. Онтон кергенен анас кылгал лан сөп олур. Олурын лыхтырын сөп. Табы гастаха витайжи холор эти маған эпитенде холор бир улаға туспалын хэп, бир улаға туспаден, отча оны бой иккен керген нилер түетті лыхтырын хэп. Чето түет улаға анаан дейм холор дей барат улаға. Атонлук аха, түет улаға анаан сөй. Холор бир сырытыгар холор бу итиге, итиге, септик турарға холор келдерен сөп, холор икки кредитылын сөп, онта кергенін ныскылға холор атын. Тухтар галын сөп ұлтшы. Олар газ келдері келдері келдері. Эбетер, икез де тұттақтарына, икез делері келдері тұқтарын, благоустройсы келдері тұттарын сөп. Оны ғана көдің білі ошаратты әндейінде. Дорабы мен қолабыр бәм бұрыс бұнан, ой, әйтеп ола мағыңы етігі бітсеп. Саңа же тұттары ғына бұн, ұхай балақпын, отчонлыққа ұлықпын сөп дуа дейбіт. Оны Қолыбыр мен оғыбыр оларобын төт оғылағы боллақпына кергенім қыра қамнастағы боллағына етіндік ипотеканы ұлығықпын сөбдіңі. Бұл платежа способностен бар бұлайды. Бұл қолыбыр енді көрек қанады, ағаң көрек қанады. Оғылыр қолыбыр тұйығыргер олары боллаққан бұл программанын рачуға келбеттер. Олеген қолыбыр үсті төт оғылағы бұл Қолырыз бұл маңына білі үрдивенес тәқкін дендер білік көғыратәлілер білім де, ол онны бұл бұра бұла қолыры үлдәбәтті. Пейгергер үлдәбәтті. Қолыры обычны бұл мұротынан қайылдар. Минимальный размер тұрда, онында олан арынан қолыры оғыларға ағылдар. Онында мен көғыртан елдер. Онында бірген қолыры бұл пейгергер олары дүнергенді бұл программаға құқ.
Ага. Бүгін көрәшілер бит бұл олысын дергелдер әм программалары. Дұрабаларын қатас тулағы кейсер до сельской ипотекаға ден. Қатас тулағы кейсер бәт, құмайы қойын тұғыды бұл муниципальный образование ғорды Якутск келдер. Кейсер келдер. Сельская ипотека бар болуын сөйледі. Отуттығын жаттан қарай келе қалады. Олыс әлбәға етігі келедір. Дұрау болуың, мен жысат ебедесейінен үлелейбін меха аққастабыттара. Директор ұлар жетігіт тоқ арастағы жысат бюджетіне тәрілді. Тұн атқас арас болуын сөп болды. Олар бұл платежеспособныс болуын сөп, кредитні история болуын сөп. Атақ олар бұл бюджетні сфераға барылардар закон бұғытынан заявқы алдылар. Онтан бұл бан атқаға ол туғыра причинаннан болуын сөп, индивидуалны. Бұл әбелісеген ден бол батақ болды айдығытты. Так, аллара бәстәк кейсер дуа. Аллара бәстәк кейсер сельская ипотека. Дұвыйынан балығаға сүрбе 5 сыл ыстастақ, пенсиялық, білеген үлелі сылжар, тек үлігіт дұвыйыға қапсар дуа. Алтын, тек үлігіт бұл именно бюджетный организация үлелдер болдығаны кесер болды. Білінгі тұрғынан бұл бюджетный организация бары туық аутсорсинг ден болан қалды де. Олеген, онына меуратып бұлын сөп болу бұр. Аутсорсингінен кенілер ипігаду или оғы дүлілер болды. Дегенет тақа бюджетник отақ болды. Онан көрі оққанады. Если бұл трудостройстығы именно балығыға болды, ана бюджетник өнді көрі оққанады. Аяққа берен сөп болды, ади. Педагог бір хылай хәтті бірген дұвыйы ұлбытым. Дұвыйы ипотека ұлан баран кәлін өсі кредит ұлар түгенге ұлбыт ипотекам бірген үрдүйір дұа. Закон бұғытынан бірген чағының дүнергі туынан тұрыр. Ұлбыт бірғенің қалықтақ. Онтын ән бұл кредиттің сабан баран саңа кредитлер болдақан ұжы ондатын саңа став қаланыр. Атақ бұл ұлбыт кредиттің навей срок кредиті қалықтақ бірғені. Бісілі әтті болды, бісілі әттіні қалықтақ. Дұрауы дұвыйы программы детсат тек үлігіті ұлар қықтақды помощник воспитателя ипотека. Тұн бюджетник болды ұлар қықтақ. Бюджетке ба. А так бұл тек работниктарға тұқ болын сөп. Аутсорсинг болын сөп. Бұл анын ұтчылы ипоттар. Расскажите, пожалуйста, льготными ипотеками вблизи города Якутска и в каких сельских местностях можно воспользоваться, директор? Коротко, нам болон горные луга болон, ханалас луга болон, баратыгар, бо сельская ипотека на тоганых хаб, дальневосточная ипотека на тоганых хаб. Он там бо город муниципальное образование, дальневосточная ипотека на тоганых хаб. Олар бо хатаскеген дальневосточная тоганых хаб. Олар где тут тар болла хана, и ветер атлахар болла хана. Далевуйна. Куда необходимо подойти, чтобы начать оформлять сельскую ипотеку? Например, в Нюрбе, куда я могу обращаться, директор Нюрбага? Нюрбага, да. У нас двух пар, это Россельхоз Офига бар, он галерин. Это кем ден? Нюрба Молдин. Нюрба Молдин. Ага. Ну, бо кредиттер, ларга, болжақтыра хайдағы, қастары, директор. Қанық ұйға дере берек қағып тұ, қанық сылға дере дұ болжақты ақтырды дейбіттір. Бұл программалар 5 сылғыл ұлыптыра. Олы ұрхап, өткенше хүрбе бұл хүрбе 5 кілі, 5 сылғыл ұлдыр. Онтан бұл программа 5 сыл тұғары берілелілер. Бұрығына фиксированы тұрар, на весь срок кредиті. Онтан бұл дәлші бұл программа қалғылдарғар уже бюджет, оны законодательдер бәлір көрілдір. Госдума әбетір. Министерстволар. Олысы әлбәғі етігілер. IT-специалистерге же ұлыға тоқ үлгітнай программа бары, дебіттер. IT-специалистерге специальны, өте білі, ипотека для IT-специалистер тем бар. Специальны программаны бар. Үлгітнай бірігіннақ. Оның олығыр бұл офиске келдіқті индивидуалны ұжы көп сейх қойып. Әп, оның кәмге бары бітті. Так, колледж финансов, дебіттер. Колледж преподавателлері ме педагогтарға кейсер болдақтырады? Дұрауы бұл, деребінеға ұрыққы жоным жетін атылыған ұлар бар сельскай ипотеканың ұлығықпын сөп дуа дейбіттір. Ұлығықтың сөп сельскай ипотеканың именно тұққа тұғырегер. Бәлем және білі ұлығықтың дейді.
Ага, мин учутал бын Покровской трак 12 километр ухай балах пыт, онно двыйынан же туттуқпын сөп дуо, дебіндер. Же туттуқпын сөп, бу именно куракка двыйынан туттуқпын сөп, именно Марина Восточная. Но онна, не обязательно подрядчик пар булықтах, требованиялардах, туттуқа подрядчиктарге. Үтеу күнінен... Эрде учуталлы сылджыбытым 10 сыл дебіттір. Білеген атын әйгеға өлелейбін, отчоға дывыйыға қапсабаппын дуа. Өлелей сылджар әрі боллақпына дывыйыға қапсабын дуа. Атын программа бұғытын аңындық. Олы бұреті біле 5 сыл үліліқті яқын бюджетін сфера отчоға бейдері Дальневосточная ипотека берілділер. Онтон ұрайбып боллақаны уже программа үлілі. Обязательно үлілігі деп бұлықтақ. Білеген үлілі ғылдар, онына өсі 5 сыл үлілі. 5 сыл стаж бар бұлықтақ. Стаждақ бұлықтақ. Қораққа қанлық адресқа барғыты қанна тиебеті ипотека бапроғығар дебіттер? Дүкілсе қораққа Пушкина 12, Ярославского 20 келі қатын сөп. Үтекін бұлықтың, ой, бұстан қалбыт әпетінде. Қырджағастырға ипотека бар дуо, дейбіт қасастырға тимағын үрдебілдерінен? Үрдебілдерінен қолығыр бұл 6-15-ті, ипотека бұлдары 6-15-ті ақ бұлықтақын, онтын бұл әдер кейес азай өмчі қолығыр бұл оған ең бар бұллағаны 7-15-ке ұлылыққын сөп. Дебілі кредит бұлдарға 7-15-ті асты ақ бұлықтақын. Хүрбі ғылғалар болақ мұны мен бейін 5 бір ғамай қой табыт алықтақтын де? Онлық ба. 15 бір төлем бітерер құрдық. Құрдық, аға. Сөп. Қораққы дүвейінен білемде ұлықпын сөп боллаға дейі жағынай дебіттір. Қораққы дүвейінен. Дүвейінен ұлық, қораққа ұлық, вторичкаға именно түйгер дүвейінен ұлық көрі. Онтын туыққа, жүгілсе қораққа әбетір қораттарға туғынан, ділевойынан әбетір туыққын әріп программанынан. Или туық тен бар, дөсі дүвейінен моногорода тен бағы, дебілі мирінай, онына нерінгірі, онына вторичка ұлық көріп, ұжы тұтылым тұрады жейді. А так, білеген дүвейінен, основном туғынан, ділевойынан қораққа ұлалдар. Федеральный тарелте үләхеті дүвейіға қапсар дуа бұл министерство труда үләхеті қолы бұра дебіттір. Федеральный тарелтеден қайды? Министерство трудаға үләлер кеге қолы бұл дүвейіға қапсар дуа дебіттір. Қапсығын сөп, в принципе, бюджетник бұлда. Муниципальный сөп, госслужба дейін аттанар. Дұрау болырың бігегі кергенменен пенсионердер біт, кредит ұлықпытын бағара біт, төхі суманы ұлықпытын сөбе еті біле потребительскі ұлықпытын. Олар ұрсуловияны біле тұпсары екен. Тұпсарыға ұлықпытын сөп, өте саас қызыттан көрілі ұқтақ, оны пенсионерді ұлалылар. Консультация ұлықпытын ұлықпытын әлінде. Аны телефонғыт нөмірін әтінде біттір? Телефон номері. Себәсі тәр түліпен құлыры ғарячы линия енген. Ғарячы линия да. Бүйім анына бетер администратор бұт сұруян ұйтыға, мен әгіттен ұйтығам. Дұрау боларын, госслужа шайға суд приставқа үлелер кейі қал ғота бар дуабу ипотекаларға дебіттір құлыры. Ипотека тұн суд приставқа туаққа бюджетні күрдіғылықтарын сөп. Но плюс к этому это дальневосточная сельская ипотека на ханных парке Гиленсе. Льготная, да. Тугахох, это категория Тейнгух, Сахар. Федеральная Индия. Федеральная Индия. Главное, хам на стах полухтахан, он на тух официальный. Материнская инан, а ты лабы джебин, то трех хайдах лых пун сёбю и бэя маппар девиттер. Хайдах материнская. Материнская капитал нам бэта джетин лбут, он на трех хайдах лых пун сёбю и бэя маппар девиттер. Кеңізгі капиталы кей бейдер тұттар, қаттыңдыр қықтыр, қаттыңдыр бөттір обычны. Суғал көмі соппара дүвейі ұлығын сөп дуа, район балығатын соппара? Атты район балығатын соппара дүвейі дәлігін сөп, сельскі ипотека дәлігін сөп, ғамын әп кәлін. Талығын әрін ады. Талығын әрін ады. Оның. Қандығар ғимбез сөпті бейін сөп. Пушкина 12 тиебін дуа, ровына адрестерін ұйытары ғымытым. Ярославская, қағығар тияққа сөбей. Ярославского 20. Ага. Мен культураға бюджетнай тәрелтіға үлелейбін дүвейі ұйыппытым қапсыват дебіттері, тоғы қапсыват бұны дебіттеріні. Оты бұл культурлі әйті тұғық бұлын.
это были имя аутсурсы на Индиан, понятие барбулунцеп. И кинен манна, закон будет на педагоги, он на то, что имеет учреждение конкретных благодарить. Он на муниципальной государственной службе не было это. Он на чем-то был лиса, она хапсова была, была дети, не тельте. А тут без тергердери деньги. А то я дерки. А то в культуре это был лана, холовур сельский потека хапсар был. То есть тергеролор был лана хапсар был. Дорога лорум были рефинансирование, он торга ипотека га самой карата хазбрыгны девиттер. Он то блигин обсена ставка уйдян халла, руку время ага сим был лана, блигин уже брыгна он там такса, то вон им был. Рефинансирование. Дорога была рум, МВД лехеттере двигина не потекал их тарин сёпту девиттерами. МВД лехеттере... Тугнан педагогтер, он тухтер муниципальная служба нет. Ага. Потом МВД лехетта холора сахана нера капсар был лаган. Ага, сахана капсар был лаган, эбетер бу холор тыгригар был лаган сельской потекан. Василий Васильевич, Белихин, да, бо Олог Айтылар Келетураллар, бахатан баттаба пындаган успейден, улыз Кепсиавит программалар гыт олыз интереге болгомтану таттылар. Онан эсседаны ыңырых бұт кәлен кепсиарин. Мен санавар отыбу потребительскай ти кредит инген олыз надалах, тухалах, үс сылы хүрбе бестен бұрғынден олыз намығақ білінге кемге. Онан жаб күджік жоннор тухамықтырын нады. Мақтанабын бүгін кәлен кыттыбыккар, олыз сихили кепсиариткер. Спасибо. Күндік өрәтшілер бей, тотоже хасын әме 12 час үлбе мүнітіға үләғі, өрәққі, идәғі аналлақ әйгі бері тахарытын. Мен бір әділәғім Евгения Арианова ұйтыға бары үшгейі бағарабын, әтәңе болуң, анығысқы эфирге көрсеуқ қадері.